Hoy en Arty Cocinas Obras os mostraremos cómo integrar vuestro microondas y vuestro horno. Lo primero que debemos hacer es desembalar nuestros electrodomésticos. A continuación, con la ayuda de otra persona, debemos, antes de introducir el electrodoméstico en el hueco, enchufar el mismo. Debemos tener en cuenta esto, ya que por norma general los enchufes quedan detrás de nuestro hueco de microondas, por lo que nuestra recomendación es comenzar con el horno. Añadimos el mismo en el hueco una vez enchufado y atornillamos al mueble. De esta manera quedará sujeto. Haríamos lo mismo con el microondas. Y listo, nuestros electrodomésticos estarían instalados.